al muharasati ala khalati ahsan namun dalam kajian ini al hifazatu ala al qadim al salih wal mu'akhadatu ala al jadid -asla. al aslah al hifazatu ala salati salih wal mu'akhadatu ala khalafi al aslah rajakan al muharasa murasa dari kalimat hirsal hirsal menjaga artinya namun hifazat itu artinya memelihara ini menjaga. Kemudian <coughs> Al-Muharasa artinya lubang, sangat melek. Menjaga atas hasil karya para ulama-ulama lain isi Hasan, Hasan itu bagus. Wal-Muharasa itu halal khalafil Hasan. Lalu lubang, lubang, sangat melek ada lubang. Al -al alal khalafil ahsan atas hasil karya ulama-ulama modern isi lebih bagus sehingga terjadilah perpaduan antara uh, hasil karya ulama masa lalu kaca pengembangan hasil karya daripada ulama-ulama masa secara bahasa dan kontemporer jadi uh, Kecuali hikmah, hikmah ini memang termasuk yang musyarak lafzi. Ini berarti anu buah, ada buah, penabian. Pama pakat utiak khairan katila. Sehingga ilmu manfaat berarti dia terbaik kebagusan yang sangat banyak. Si kedua yang hikmahnya adalah ilmu yang bermanfaat. Si ketiga hikmahnya ialah ucapan utama ahli si bijak kemudian saya kemarin sebutnya daulatul mu'minin ainama wajat tumuhan bahuzuhan hikmah nus adalah merupakan barang hilang daripada kaum mu'minin bimbing tak pedek buh bimbing tak pedek buh sampai semasa walau kana pirausin sekalipun ia lihat dalam tumpukan kotoran raus nadinya ini ibu karena itu <coughs> mutiara tetap mutiara walaupun disugul dengan tombol baso nah, Ini artinya apa Panjur ila makola wala tanzur ila makola pandang apa sih punya sedangkan no dendek terlalu pandang sedangkan pasimonian memang maksudnya itu adalah al maqala khairun minal maqila kadang-kadang ucapan lo jauh lebih bagus daripada dengan gula si ucapan ini adalah merupakan bagian daripada uh, al hikmah hikmah ilmu yang bermanfaat atau kata-kata hikmah dari di dalam Islam ini kata, kata memang kaya berbeda kata hikmah kemudian usul fi termasuk kawaidul fiqhiyah berbeda-beda Lamun kata itu mana kadang-kadang yang banyak di dalam mahfuzat Berbeda kan kata kawainul kawai Kawainul tekiya adalah merupakan suatu kalimat-kalimat khusus berkaitan dengan masalah hukum Hukum-hukum okay. adalah ilmu tentang ilmu pekih Misalnya, kita bicara di dalam usul tiknu, no, apa ilmu no, apa jahil no, apa macam daripada ilmu, kemudian apa beda antara zon tipal syak apa beda antara syak tipal ham apa beda antara ilmu zon dan ilmu daruri ilmu nazari dan ilmu daruri terus sampai kepada nazar ini termasuk sebuah karya daripada uh, imam zarkashi imam zarkashi ini anak sokong budak sebenarnya. lagu ternyata semangatnya naya sampai dalam umurnya hanya petanda sesiwa tahun umur Imam Zarkasi apa nanda sesiwa tahun masih belia umur Imam Ghazali sekitar sekat sekitar tahun Imam Syafi'i uh, sekitar petanda setahun Imam Nawawi petanda setahun, namun dalam rentang waktu petanda setahun itu no, Imam Nawawi paling dulu karya. Terus kemudian adalah Imam Ghazali. Mana berumur pun pendek waktu pun Kemudian Imam Zarkasi, ya yes, sih. Sekarang kita Bahrul Mahid. Nah, kita Bahrul Mahid Imam Zarkasi adalah sulit. Terdiri atas uh, telu jilid lagu enam juz. Anu, Paul tentang ilmu usul ikhwan cuma jarang atau temukan kitab khusus seperti kan gajah kawal Ibn Fikiyah kawal Ibn Imam Syafi'i justru si paling pertama karang adalah Usul Fik Usul Fik karena seperti perkaitan malah sempurna ilmu mawal jahlu mawal zonu mawal syakku mawal yakin ya yeah, karena adalah Usul Fik dalam kawal idul fikiah. Misalnya ad-darurah tubihu al-mahzhura ar-rashaqah tadibut al an al-hukmu idza hukmu hadhu fitasa'a termasuk masih inma amalu bi arkaniha inma amalu bi as asyuratu muqaddimaton min al-mashuruti dan itu termasuk di kaedah ya kaedah fikir ya dari arah tulis kitab fikih adanya kita nu karena anjal bawa min amwajil balaya dunia wal akhir nah no berisi telur nih oke dan kawal esultik dia arti daripada anjal bawa paling menyelamatkan kapal laut min amwajil balaya daripada gelombang-gelombang bala dunia wa azabil yawmil akhir dan azab yang akhir jadi apabila terbuka sekali kitab, berarti ilmu pekeh mau usul tek mau kemudian awal itu tidak mau karena sementara ini si tersusun hanya kitab uh, usul tek usul tek doa kemudian pekeh keluar doa nasi si, si hal yang khusus kawal ilmu pekeh masih agak jarang lagi tergabung setelah kekawannya. Nanti sekaligus mempelajari usul mempelajari tawai usul Nabi ya nah, ini, ya ia al saya Saya isai ilmu bermanfaat, hati reguna yang ilmu bermanfaatnya praktikannya timpal ajarannya, namun patut kehirsut, patut kesangat oleh. Ya sih, sih, kaguan, Bahasa Rasulullah SAW Sampai di ibaratan Maratan hasad Lalu sebenarnya Lagi betul Ini mau Masuk Babu Arya